Икки-үс күнү быһа тохтообокко өлөттөрөбүн. Онтон 2 күн таах сытабын. Дьэ, син арыычча бэттэх буолабын, онно эмиэ хостоон иһэбин. Оҕолоруҥ бааллар. Оҕолорум бааллар. Оҕолорум миигиттэн уже куттанар буолбуттара. Хата, мин дьолбор диэбиккэ дылы суол нөҥүө эдьиийдээҕим олороллор этэ. Оҕолорум кинилэр кинилэргэ тахсан баран олох дьиэлэригэр киирбэт буолбуттара. Хата билэллэр буоллаҕа дии. Маама испит, маама итирик, маама биһигини көрбөт диэн. Ол иһин оннук. Онтон уже оскуолалар игин интэриэһиргээн барбыттара. Үчүгдүк үөрэммэттэр, көрүүтэ суохтара көстөр буоллаҕа дии. Оҕолорбун да көрбөппүн, туохха да наадыйбаппын. Үлэбиттэн үлэлээн уурайбытым. Оччоҕуна эдьиийгэр аһыы таҥнаһыртахтара. Туохха да наадыйбаппын, кимиэхэ да наада буолбаппын. Өйүм-санаам барыта иһиэххэ наада, иһиэххэ наада. Ото кимиэхэ эрэ кэпсиир игин дьүөгэн суоҕа да? Ох. Бары диэри хайан кэбистилэр. Ол ол бириэмэҕэ уже кимниин да кэпсэппэт этим, дьоҥҥо да наадыйбат этим, дьиэбэр атын иһэр этим. Эбэтэр эмиэ оннук бэйэм курдук Оттон компанияны булуммутум. Инник хаста күнү күннээн иһэр. Дэриэбинэ аргыһыттара да? Оннук оннук да диэххэ сөп буоллаа дии. Уонна ону кинилэр кытта бииргэ или кинилэри кытта бииргэ иһэбин, или же дьиэбэр атаммын соҕотохтуу иһэбин диэбит курдук. Оннук сылдьаммын, оттон ол уже оннук сырыттахпына эдьиийдэрим миигин наркологияҕа киллэрбиттэрэ. Уже буолуо диэннэр. Эп ити Саҥа дьыл кэннэ этэ былырыын. Ону наркологияҕа киирэн бараммын онно дьэйдээбитим хайдах курдук. Барар-кэлэр иһэрим суох, онно онно наһаа куттаммытым. Олох дьиҥнээхтик куттаммытым. Хайдах дальше буолабын диэн. Тугум да хаалбата диэн. Бу билигин үчүгэй буолбатахпына, оҕолорбун быдьыахтара, дьиэм-уотум суох, үлэм суох. Хас саастаахтар дии оҕолорун? Оҕолорум онно тоҕустаах, онно 11-дээх. Куһаҕаны үчүгэй араарар. Куһаҕаны үчүгэй араарар аһа. Оннук этэ. Онтон наркологияҕа сылдьаммын наһаа өйдүүбүн. Олох полное отчаяние. Оннук наһаа состояниелаах этим. Билбэппин, тугу гыныахпын дальше хайдах буолуохпун, үрбүбүүр наркология аһатаҕын диэн буолбута. Онтон дальше хайдах буолабын диэн. Туох ханаалар киирэллэр Ыарахан баҕайы. Ыарахан баҕайы да. Хатан олорбоппун, өлүөхпүн баҕарабын, олоруохпун баҕарбаппын инник. Тугу да ситиспэтим. Олохпун толкуйдаан көрөбүн, туохтаахпыный диэн. Тугум да суох. Аттыбар биир да киһи да суох диэн. Ото куруук оннук санаа баара буолуоҕар да? Оттон Ону уҕарытаары дууһа дууһан ыарыытын уҕарытаары. Куруук куруук наар соҕотохсуйуу санаа баар миин ким да өйдөөбөт, миин ким да таптаабат диэн. Ол гынан баран, онно наркологияҕа киирэн баран бастакыбын олох дьиннэхтииппинэн хааммынан дьиэйдээбитим. Дьиннэхтии ким да суох буолла диэн. Таха урут дьон ортотугар сылдьаммын миэхэ чугас дьоннорум бааллар буолла диэн кимниин эрэ кэпсэтэр хайыыр дьоннорум бааллар буолла. Кинилэр ортолоругар соҕотохсуйуу диэн соҕотохпун диэн толкуйданар буоллахпына, бу ырыга дьиҥнээхтии соҕотох хаалбытым. Отон ким эрэ кэлэн кэпсэтэ сатааччы була эдьиийиҥ да? Хаһан? Отол Иһээччэр бириэмэлэрбэр кэпсэтэ сатыыллар этэ. Истибэт этим. Бэйэм олоҕум, миигин бара саныахтааххыт, тоҕо диэтэххэ, кэргэним куһаҕан, наар иһэр туохпар атын дьону буруйдуур этим. Мин иһэрбэр ким эрэ буруйдаах. Маамам куһаҕаннык ииппит, маамам бэйэтэ иһээччи. Онтон туох диэн буккуйдаах этим. Буот кэргэн таҕыстахпына иһиэм суоҕа. Кэргэн таххыбытым иһин биир иһэр этим. Тоҕо диэтэххэ, кэргэним миигин миэхэ меня не устраивал диэбит курдук. Это он козел, ол иһин иһэбин. Оҕолоннохпуна иһиэм суоҕа диэбитим, кыыстаммытым. Оо, иһин биир иһэр этим. Тоҕо диэтэххэ уолланыахпын баҕарар этим. Уолламмытым. Үөрэ-үөрэ олор да, суох, оҕолорум идеальныйдар буолбатахтар, мин баҕарарым курдук буолбатахтар, туох барыта мин баҕарарым курдук буолбатах. Иһин биир төрүт бар дии. Хайаан даҕаны ким эрэ буруйдаах, ким эрэ куһаҕаннык сыһыаннаста, ким эрэ куһаҕаннык көрдө, онно барытыгар решениета барыта биир иһиэххэ наада. Мин сылайдым иһэбин, мин үөрдүм иһэбин. Иһиэхпин баҕарабын иһэбин, иһиэхпин баҕарбаппын кинилэр уже иһин биир иһэбин. Инник этэ. Куттанабын иһэбин, куттанымаары сатаан туйбаппын диэн сылтах булабын. Оннук. Ол наркология киирэн бараммын анны бастакыбын истибитим анонимныйдар тустарына. Аны анонимныйдар кэлбиттэрэ. Ону сэҥээрбэтэҕим. Дьикти баайы олох киирбэтэҕэ миэхэ. Кэлэннэр тугу эрэ кэпсииллэрин, оо дьэ тугу эрэ эмиэ таах Тойуохтаан барбыт. Таах себе халлаан таһыйар дьоннор тахан баран хаалбыт. Эп анна хайданник буолуой ама игин диэбит курдук кэлэннэр дьэ тугу эрэ хайыылар ким хас уһуннук испэтэҕин игин манна киибирэллэр игин диэн инник токуйдуур этим. Эп онтон буллаҕына биир бириэмэҕэ ча наһаанырык олох мин онно ол күн наһайдыыбын киэһэ да олох хайдах отон бартын хааныр куттал буоллаа дии хайдах буолабын хайдах буолабын хайдах буолабын диэн дальше хайдах олоробун диэн Барыттан куттана сылдьар таҕыстахпына билэбин уже төбөбөр били маннык санаа баар таҕыс билигин мантан таҕыстахпына эмиэ иһин биир дальше иһэбин диэн иһин биир сатаан тохтообоппун диэн онтукайбын билиннэҕим диэһэ уонна онно олороммун олох я помолилась наһаа өйдүүбүн муостаҕа олоробун оронум аттыгар онно наһаа ытаабытым уонна я тогда ну впервые помолилась очень искренне Кимиэхэ? Өлбүт күнү. Күүскэ Богу помолилась да если тоҕо эрэ тыынна хаалбат буоллахпына миэхэ көмөлөс диэн. Мин инник гыныам, маннык гыныам. Обычно мин наар инник туохтуур этим. Туох эрэ ыарахан кэм буоллаҕына таҥараҕын этим. Боженька, миэхэ инник гыннаххына мин аргалаан бүтүөм. Мин табахпын быраҕыам, мин үчүгэй маама буолуом. Ону хаһан да толорбот этим буоллаа дии. Атаам бастакыбын олох инник гыныам, маннык гыныам буолбакка. Просто көмөлөс диэн. Да, онно действительно икки күн буолан баран онно биир анонимнай билсибитим. Кинин да кэпсээбитэ. Отон тиийэр гына вещь донес. Бэйэтин холобурун кэпсээтэҕэ дии. Ону наһаа наһаа олох маннык төбөбөр олох олорон хаалбыта. Кырдьык маннык буолуон сөп эбит дуо диэн. Дьоннор кырдьык итэҕэйбитим. Дьоннор кырдьык арыгыттан Эйиэхэ майгынныыр курдук этэ да? Эн ханаабар дуу хайдах? Мин ханаабар да туохпар да майгынныыр буолбатах гынан баран мин Атын аҕабар майгыннаптым. Аҕабар майгыннаппытым. Эп. Уонна араас кытытын если манна кэпсиир буоллаҕына дьиннээхтиинник буолун сөп быхат баар эбит дуу дии санаабытым. Эп онтон буоллаҕына он Ол кэнниттэн туохтаабыттара, били реабилитацияҕа бараҕын да диэннэр ыйыппыттара кылааска. Онно психологтар үлэлииллэр диэн наркологияҕа, кинилэр буоллаҕына кылааска реабилитацията аас диэн предлагайдаабыттара. Ону сөбүлэспитим. Уонна после наркологии реабилитацияны барбытым кылааска. Алта ый онно аһаппытым. Реабилитацию прошла. Оттон онтукайым наһаа туһалаабыта. Онно ол реабилитациям кэнниттэн анонимный кэлбитим. Туох баар кутталгын бартын арыйдылар. Психологтар да Психолог, психологтар да бааллар. Онно психиатрдар да бааллар. Психиатрдар суохтар, психологтар, нарколог үлэлиир уонна онно туохтар. Эми бэйэм курдук, ну, консультанттар бааллар буоллаа социальные работники, кинилэр буоллаҕына эми обездоравливающие, тоже зависимые. Ол иһин барытынан туһалаах дии саныыбын. Эйигин өйдүүр быһым, өйдүүллэр бу. Өйдүүллэр аһа. Психологтар хатаан эппиэт биэрбэт буоллахтарына ол соцработниктар көмөлөһөллөр этэ. Ол онно дьэ туохтаабыт. Онно наһаа элбэҕи бэйэм, бэйэм туспунан көрбүтүм. Хайдах эбиппин. Ол бастакыбын. Холобура ол киһи туох диэбитигэр туох тылларынан олох өйдөөн хаалбыккын? Туох тылларын да. Онто кини бэйэтин состояниетын кэпсээтэҕэ дии. Хайдах иһэр этин. Иһэн баран тохтооботун. Түнэ мин тяги диэн баар дии. Биһи истэхпитинэ уже хатан тохтообоппут. Мин хатан өйдөөбөт этим, тоҕо тохтообоппунай диэн. Бастакы үрүҥкэбин истим, дьоннор иһэн бараннар утуйа бааллар дии. Мин суох. Мин өйдөөбүтүм кырдьык алкоголик, дьиҥнээх алкоголик буоламмын маннык тохтообокко иһэр эбиппин батта диэн. Мин истим даҕаны хайаан даҕаны олох бытаалыга иһэн барахпын наада диэн. Уонна мин испитим хайаан даҕаны разрушение бөҕө олох быраҕалар. Тохтообот. Биирдэ даҕаны киһилии испэппин. Хайаан да тугу эрэ куһаҕаны гынан, тугу эрэ оҥорон, туохха эрэ тиийэн, ким эрэ хайаан да чычылаан тиийбит үһүргэтэн олох оннук. Бэйэбин көрдөрбүтэ. Тоҕо иһэрбин. Онно дьэ бастакыбын дьиҥнээхтии олох өйдөөбүтүм диэн. Ладно, мин алкоголикпын диир этим. Да, у меня алкоголизм. Ну, просто на уровне этого. Ага, ол иһин иһэбин буоллаа дии. Да, я алкоголик. Оправдание курдук. Дьиҥнээхтии бу мин алкоголикпын, миэхэ бу проблеманы аҕалар, мин тохтуохпун наада диэн миэхэ өй-санаа кэлбэт этэ. Мин алкоголикпын, мин алкоголик быраһы бара буруйдааххыт. Онтон реабилитациялана сылдьан тахсаргыттан куттаммат да? Кутталлар бааллар этэ. Тахсан бараммын эмиэ иһэн кэбиһэм диэн. Иһэн кэбиһэм Онно хайдары харысхаллаах курдук ырыттаан дии. Иһэн кэбиһэм диэн куттал суох этэ. Атын кутталлар бааллар этэ. Били Син биир били закрытое пространство олор буллаа дии. Син биир за забором олороҕун. Онтон таххыбаккын, ол иһин буоллаҕына вынужденно даже испэккин сөп. Гынан баран таҕыстахпына олохпун хайдах хаҥаттан аҕалыыбын диэн онтон куттанар этим. Үлэм суох, ханна барабын, аны син биир придется просить помощь у кого-то. Аны мин буллаҕына мин барытын бэйэм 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 диэбит киһи оннугу хайыыртан олох. Хайдах хайдах сирэйбинэн баран көрдөһөппүн. Инник наһаа интэн куттанар этим. Ну, онтон Таҕыстыҥ. Тахс тахсыбытым. Анонимныйдарга сылдьар буолбутум. Анонимнарга ол билсибит киһини ыҥырдаҕа да? Маннык кулууп баар диэн да? Маннык сообщество баар. Манна дьаллар диэн. Онтон ну, выздоравливаем диэн ээ. Олоруох аргыта да суох киһи олоруон сөптөөх диэн. Ол онно сылдьар буолбутум. Реабилитациятын таххан бараммын онно, если честно признаться, испитим. Так. Мин туоҕум выздоровлением олох маннык көнө суолунан барбатаҕа. Мин реабилитацияттан выпискаланарбар мин бэйэм туспунан барытын биллим. Детские травмы проработала. Отношения с матерью диэн буолаа диэһэп. Проработала. Тоҕо бу иһэрбин өйдөөтүм. Ол иһин анаргы уверенный таххабытым. Онно испитим. Ол кэнниттэн били Тоҕо испиккин ол иһиэххин баҕара сылдьарын иһин биир хайдах дуу? Баҕарар этим. Ити баҕам түспэтэ. Билигин да таххан кэлэр. Уонна дьон уһуннук өйдөөх сылдьыбыт дьон этэринэн син биир ханна да бүппэт дииллэр. Просто аҕыйахта. Уонна билэбин булла билигин онно ханаалар кэллэхтэрэ тугу гынарбын билэбин. Ээ, онно үөрэппиттэрэ дии. Ханна да барбат им биир. Манна санаа курдук киирэн таххар. Им биир киирэн таххар. Ханна да сүппэт. Кыыһырдаххына им буолла. Ханаа түһүүтэ иҥ кэллэҕин буолла. Ох, миэхэ самый опасный состояниеларым диэн туохтар. Аһары үөрдэхпинэ. Үөрдэххинэ? Ол состояниебын сатаан хонтуруолаабаппын. Миэхэ буоллаҕына маннык санаа түһэ сылдьар эрэгин нормальный, обычный, естественный состоянием курдук сананабын. Так, оннукпун более-менее иһин маннык өйдүүбүн. Тоҕо маннык буола сылдьарбын өйдүүбүн. Онто аһара үөрдэхпинэ состояние эйфории диэн баар дии. Онно олох Оттон Онно бэйэбин үөрдэххинэ сатаан хонтуруоллаабаппын. үөрдэххинэ били аргыһы испит туругун кытта тэҥнэһэрэ буолуо да? Аһары үчүгэй били состояниебар били били бастакыбын испит состояниебар тиийэбин. Ол иһин бэйэбин сатаан хонтуруоллаабаппын ол состояниебар. Ол иһин аһары үөрэрим миэхэ эмиэ туох да үчүгэйи аҕалбат. Маннык ровно сылдьыахпын наада. Аһары маннык санаа түспэккэ уонна аһары үөрбэккэ барыта туохтаах. Аны били Аны туох эрэ ньыманаҕа үөрэтэллэр да оннук кэллэҕинэ Бастакы бириэмэлэрбэр бастакы били реабилитациятын таххан били испитим, онтон төттөрү группаҕа кэлбитим. Чэ, первые плоды трезвости диэби курдук үлэ булуммутум, чэ, дьоннорбун кытта отношения начала налаживать деген сөп. И у меня такое постоянно такое состояние было эйфории. Барыта наһаа үчүгэй курдук. Олох барытын барыта барыта табыллар, барыта олох үчүгэй, барыта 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 эмник. Гынан бары ол кэнниттэн обязательно манна туох кэлэр этэ. Ну, спад и этот. Подъем спад. Качели. Онно наһаа хайыр этим. Биир күн ынырык үчүгэй состояниелаахпын, хасыы күнүгэр олох туруохпун да баҕарбаппын. Ненавижу весь мир диэн. Онтон били спонсор буламмытым, хайаабытым, программаны хардыыларынан ааһан саҕалаабытым. Уонна ол онно арыычча туохтаабыта. Ата состояние арыычча тэнниспитэ. Ата билигин даҕаны иһин биир туох диэбэппин. Спонсор диэн наставник дии. Наставник аһаа. Хардыыларынан ыытар киһи. 12 хардыылаах хардыылар хардыыларынан ааһар программа баар. Ону ол программаны ааспытым. Гынан баран это олох Бастакы маннык түһүмэх курдук да программа. Маны гын, маны гын, онтон маны гын диэбит да. Ага, Аны бастаан тугуныхтааххыный холобура? Это, например, первый шаг – это признание бессилия. Мы признали, что мы бессильны, что мы не управляем, что наши жизни стали неуправляемы. Хэп, онно булааны, например, туох диэн диэхпин Мен арыгыны утары бессильно перед своим алкоголизмом. Кыаҕым суох. Хатаана кастаммаппын. Бессилие диэн Иһиэхпин баҕарбатахпына даҕаны иһэбин уонна бастакы үрүҥкэбин истим бүттэ. Тохтообоппун. Эп онтон уонна мин олохпун хатаан управляйдаабаппын. Мин олоҕум барыта хаос диэбит курдук дии. Туох баарым барыта во всех сферах жизни. Мин олох бэйэбин туох курдук сананар этим. Ынырык перфекционизмын, ынырык барытын синдром отличника игин диэн. Бэйэбин инники көрүнэр буоллаҕым дии. На самом-то деле, где у меня все идеально? Это только в моей голове все идеально. Мин тоҕо эрэ идеальный мир толкуйдаабыппын в свое время. Идеальную себя представила. Уонна тоҕо эрэ определенные какие-то идеалы, которым все должны соответствовать. Уонна бараларын ол рамкаҕа заняйдаатыбыт. Олох тулалыыр эйгэбин баратын. Тулалыыр дьонмун баратын. Онно түбэспэтэҕинэ Өп түбэспэт буоллаҕына, кини куһаҕан киһи, кини буруйдаах, мин иһэ барабын. Это хатан тулуйбаппын. Мин идеальный мирба хатан вписывайся гымматтар. Ол идеальный мир мин төбөм иһигэр баар. Онтон маннык дьиннээхтии мин олохпун ылан көрдөххө, туох да идеальный олох. Мен ырык киһи. Ол идеальный мир хантан үөскээбит? Ол идеальный мир хаан эрэ бэйэм толкуйдаабыппын. Ото туох эрэ санааттан толкуйдаата. Оҕо оҕо сылдьаммын. Соҕотохсуйуттан Скорее всего, онтон буолуо. Тоҕо диэтэххэ, мин туох диэн хайыыр этим. Мин хайдах эрэ эбитим буоллар, миигин больше таптыахтара этэ. Мин хайдах эрэ эбитим буоллар, мин олоҕум атын буолуо этэ игин диэн барыта инник. Мин олин оннук оннук буолуохтаахпын диэн. Хайаан да оннук буолуохтаахпын. Билигин Аны бэйэм эмиэ ол идеалбар соответствуйдаабаппын. Билигин хайдаҕый ис туругун бэйэтэ? Билигин ис туругум аһа үчүгэй. Туохпун? Инники былааннар бааллар. Инники былааннар бааллар. Туохтуубун. Олохпун оҥорон көрөҕүн. Онтон олох олох маннык туохтуубун диэн буолбатах. Маннык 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 буолуо диэн хайаабаппын. Но тугу эрэ былаанныыбын, ол онтукайбын миигиттэн туох тутулларын барытын оҥоробун уонна остальной үрдүгү күүспэр эрэнэбин. Кини билэр. Оччоҕуна итэҕэйэҕин? Итэҕэйэбин. Итэҕэйэҕин хахалыы итэҕэлгэ дуу? У меня свое представление. Бэйэҥ? Биһиэхэ анонимный алкоголик кинигэ баар үһү. Онно хорулаачыр. Мы должны выработать свое представление о Боге. У каждого он свой. Барылар киэн араас буолар. Мин бэйэм хайдах хатаан кинини быһаарбаппын. Просто кинини кытта маннык контактаах буоллахпына, если я с утра молюсь, если я с утра медитирую, кинини олохпор ыҥырдахпына, бэйэм бэйэбэр буллахпына, оччоҕуна я его ощущаю. Мин билэбин кини миигин наар үйэм тухары дьэһдьит, нараҥаччылыы сылдьыбыт эбит диэн. Мин наар кыыһырар этим. Кини миэхэ көмөлөспөт, кини миэхэ тугу да оҥорбот. Мин баҕарарым курдук оҥорбот эбит. Ангел-хранитель курдук баар диим. Миигин мин төһөлөөх элбэх ситуацияҕа өлбүт буолуом этэй дии саныыбын. Но үрдүгү күһүм миин наар харыстыы сылдьабыт эбит. Очоҕо итэҕэл итэҕэл хостуур буолар киһини. Уонна биһиги ну, анонимнай алкоголиктар кинигэлэрэ барыта ол туһунан про поиск путь к высшей силе, к Богу. Олох бу религиозный диэн буолбатах, это у каждого свое. Киһи бэйэтэ итэҕэйэр, итэҕэйиэн наада. Онтон бу маннык ыарыыга ыллар ыарыы буоллаа дии. Ыарыы. Ыарыыга ылларбыт дьоҥҥо бэйэҥ көмөлөһөх кыахтаннын дуу уонна туох диэн сүбэлиэҥ этэй? Туох диэн бу манна бастатан туран чиэһинэйдик бэйэҕин көрүөххэ наада. Честность диэн кэлэрэ гынан бутун ыарахан баай. Миэхэ төһөлөөх элбэх туох нөҥүө кэлбитэй диэбиккэ дылы. И то сороҕор көрбөппүн. Ол иһин проблемалаах буоллахха, ону көмө көрдүөххэ наада. Эн биир көмө көстөн кэлэр. Көрдүүр киһиэхэ эн биир көмө кэлэр. Онно туох диэ. Атын бу маннык с двенадцатым шагом, это были Сообщество кэлэн диэн даҕаммада. Анонимныйдар тустарынан кэпсиэтин наркология сылдьааччыбын, реабилитацияҕа ол бэйэм сылдьыбыт аппыт туох бар реабилитационный центр барамын. Онно кэпсээччикпин бэйэм историябын. Баҕар ким истэн хаатыр биир киһиэхэ тиийдэҕинэ, это очень много. Ыала киһи олоҕо буолар буоллаа дии. Даже если биир киһиэхэ тиийдэҕинэ диэн. Дьэ Таня оттон аһаҕастык кэлэн санааҕын арыйбыккар махтанабыт. Биһи биэриибитин оттон көрөннөр ким эмэ баҕар түбэһэ көрөн биһини интернеккэ эмиэ тахсар, ону көрөннөр хайыахтара. Баҕар бэйэлэрин көрөннөр кыһалҕа ылларбыттарын, ыарыыга ылларбыттарын билэннэр үтүө олоххо үктэнэргэ дьулуһуохтара диэн эрэнэбит. Оттон эйиэхэ күүһү-уоҕу баҕарабыт, онон эрэллээхтик иннин хоту хардыылаан ис диэн алгыс тылын этэбит. Күндү көрөөччүлэр, оттон эһиэхэ этэбит, аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.